Чӑваш Ен делегацийӗ Беларуҫ Республикинче ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулнӑ май унти Дзержинский агрокомбината та ҫитсе курнӑ. Ку агрохолдинг республикӑра пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Дзержинский агрокомбинатӑн тӗп ӗҫ-хӗлӗ чӑх какайне туса илесси. Унта комбикормсене те, витаминсемпе пуян хутӑшсене те хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Агрохолдинг ӗҫченӗсем хӑйсен ӗҫӗнче паянхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн технологипе, ҫӗнӗ оборудованипе усӑ кураҫҫӗ. Аш-пӑшран 200 яхӑн кӑлпассипе ҫурма фабрикат изделийӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Республикӑра мӗнпур чӑх-чӗп продукцийӗн 20 процентне агрокомбинатра туса кӑлараҫҫӗ. Ӗне, вӑкӑр усрани, пулӑ ӗрчетни, тыр-пулпа пахча ҫимӗҫ ӳстерни холдинга пысӑк тупӑш кӳрет. Ҫавӑн пекех кунта патшалӑх программипе усӑ курса 500 гектар ҫӗр лаптӑкӗнче экологи туризмӗн центрне йӗркелесе янӑ. Станьково ятлӑскерте Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи партизан отрячӗн лагерӗ те пур. Кунта килекен кашни ҫынах унпа паллашма пултарать. Кӑмӑл тӑвакансем кунта лаша тата пони ҫинче ярӑнаҫҫӗ, пулӑ тытаҫҫӗ, сунара ҫӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Евгений Анисимов.